Как называется на ингушском комар? Зокх моз, юв моз, ира моз, цӀий моз. А нийса ответить дой, допустим, ну, выиграли, допустим, 50. Да. Мне с этим человеком, на твой взгляд, как делиться? Вообще. Отвечай и не делись. С этим человеком, а? Вот, с Муслимом. Цу хаьттача, вай дин ислам дий? Мишта тхо хьона дийшача наха хьадувцачох, вай къоабалдечох. Вай бусалба воша вий, цунца цхьана шоайга цхьа хурма яле, ах екъа аьннад йоах. Хотя бы дий, из масал мукъа, сагӀа дӀаденна, жожагӀате цӀера лорадеш дегӀа мужа аьннад. Цу хьадиса тӀа а тайжа, из а дар къас хьога, из къоабалдаь, ах левай.